media person no hambai chini kamio paisok paijak je chini media no belekhano jong kamini borok jong khabai khubai hambai janago jong media ni tini jong obono sana nayo chini kamio belekhano wanama singsa tui current eba kheba chini ongaradi center tai rasta rono tui nei belekhano wanama singsa hingke oro tini je chini bwsango phunuka chini ro kamio serai sikon sorongni hoite jara je lekha surung phaijangnai chini ongonari kendro oro belekhano hamya je maimung songjanai nokbo hamya omokhe kobai kichi ongjak tai oro hatai kwagui ha kwagui oro center bisingo haphaijak hingke oro centero didimoni songbo belekhano borok chaitokya je serai rono jong bahikle phurung talangnai baige kuchukti sanai omon bang borok bang soma kwrwi hini jong khachongo omo 1.5 বছর hai tutui no omo haikene choli tongo o kamni bagai phaya jong tamo bang phaya obo jachai khaine mani jong kuno obo boroni response kaisa kuno mayakho tabo to je ongonare center bondo tongke ba parani sarai basaro le boro parani sarai basaro obo no phai rok phirok thang parai somai no borok poroi rok manya hingkai tai mai obo je khejiri songnai nok obo hamya ar kaham tongpro phano uamo haikene choli tangmani je boroni prai somai je khejuri rok sai boroni je protein mannai obo hai borok thingmoto ko songoi rok charuya ar phaiyata genero je parani lokora ongo je tomana ayas abirot janai kal song parani lukurong ni ongoi nai ayas rok prai somai bijido phayo boron nijin mogol bai nugui thangbayo je child development committee ni officer rok phayo boron nijin mogol bai nugui thangbano jong sabrok le borok saiklango je taktin norok ni bo nogrok bo naithok ke repairing khai rajaknai narok tai wanari ni saikalo